Kardom, nanglitum la isi prekjak mate Karbi pu kachipu therak meme mate chijinso meme a-video si nanglitum aphan thihek pen nangpaklangji pu. Laso a-video ketheklong pen nanglitum council chari atum aphan mate la CEM atum aphan pusitame nanglitum kelang pen hijim setji mate ning kang setji. La-an nanglitum ning kekangji, nangli rengmi anta thurjai setji. A-video to langpon setna. Lam abangke patumi kachesong along abangke keche kebe aso si kehai pamelo mate Pawan Kumar si kehailo. Pawan Kumar kehai pu alamthe abang lapuson lo. Athe Pawan Kumar jongsi toite mate pin chipinkhat ke la CEM, EM, MP, MLA atum pen jongsi Pawan Kumar jongsi phu puchekroi ave pulote patumi kadokave Karbi arat mate pinpur alo kaparjir dai pu alamthe chot pen ke la-an ahir pangtang nangji alam masi ave. Lasi Pawan Kumar alam karju pensi Karbi Anglong CEM mate EM, MP, MLA, DC atum anta Pawan Kumar alam karju pensi lapu-an ahir kangtang areng ahu kapaso longlo. So-arlo mome, sopinso mome. Anke hala oso chibukrai asarpimar atum anta ketheng kechok ningduk meme anlo tumi kachesong along abangke isi pinpur arlo pajirdamji pu an anta council along an kapale longlang kalilo. Areng ahu apakpak si so. Laso dambom ahut pusitame, police atum pusitame horkangri pen ta do mate la-an freedom ke Karbi Anglong CEM, EM atum ta kechokche adai do lake. Angbong areng ahu kesodun amen lake akehai Angtong Ingti, APHLC along spokesperson, lapen dothulang in YouTuber akehai Loferson Terang, alangli pusitame areng ahu kesodun abangphu lo. Lason thakthak keso abang dopiklang non, non amat ke Diphu Medical College along ansi alanglitum aphan selang ponbom. Haladak keso abangphu pusitame bang 30 so selang, hadak ta non keso chelang bomlang. Anke inut so-arlo aphan abang hele amu kero abang ta do. Karbi Anglong CEM, EM mate Karbi Anglong chari atum ke Karbi mate la ili atum aphan ke nangsep un-elo pu abangke pini arni abangke kadokave ta thekdaklo. Athe Karbi Anglong mate Karbi atum aphan jongsi Karbi Anglong chari CEM, EM atum jongsi Karbi atum aphan chinghonduk mate chesep un pu asonte patumi ason ke erset prungset pen raikom saikhi atum Karbi aphan erset prungset ketheng kechok alam abangke vangvedetji mate areng ahu pasosedet ansi doji patumi anke nonke areng ahu kapaso mane Karbi atum aphan cheraikom ke mate cheraikom thekthe pu ajoine pensi aning hang aling la raikom saikhi atum kapatheng kapachok mate hala hor kejun pen a-police atum pusitame kangri kangkrang pen pusitame aron charkan pik pen amethang asai abang chibikok pen kapachoklem long kapachodam long ke lake CEM, EM atum si adai do lake. Karbi atum laso alam ke akai arjon chetini un-elo lason kachenek kaholo ke. Akehai Tuliram Ronghang Karbi arat aphan lam kejai pon alam arjun sina. Number 2 ke PGR, VGR ke neke eviction vekji pusi kaita hangkong lo kente. Neke hangkong neliphan kaita nangtum profession si, mane profession si, Tuliram Ronghang go back. Nanglitum ta arjulonglo, akehai Tuliram Ronghang kaningje alam abang ta ahoklo. So angbong Pawan Kumar alam karju ajoine pensi eviction ji pusitame eviction ingtungtedet alam abang si vangjuilo. Ing lapen alangli kadokave procession kedam atum pusitame Tuliram Ronghang go back pu alam si kadokave pusitame amen taramlo mate hangsarlanglo. Lasi so angbong pusitame akehai Tuliram Ronghang ta asapso methang aphan chichini chet nangji mate matha chet nangji. Alangli keklem apor pen lamchak kipi pen keklemkle ajoine si Karbi solangdo arat pusitame Tuliram go back pu amen kesung nanglo. Lake alangli apor pen lamchak chepachokche mate eviction ji pu eviction haihedet ajoine pensi Karbi arat atum abangke akehai Tuliram Ronghang amen pusitame ase kethe pen pusitame taram nangkok. Lapen non son ni son thom asong dolang, song chepatherong rang ajoine tumi pinpur arlo kepidam long pusitame alanglitum chetongdun thekthedet do. Lasi alanglitum aphan pusitame ning oipik hangjang, alanglitum party song chepatherong.